Mwasula bwanje amalanza kapita kulikose kumene muli. Cliff Chinyama. Masana wa lero ndifuna ndiyamikire mwapadera Pastor Shumba. Dzana anatulusa audio yosazika kunena kuti asiya atuluka mu activism. Chomwe ndithu ine ninachilingalira chomwe chili chodesa nkhawa. Chifukwa Pastor Shumba ni munthu mmodzi olimba mtima. Pakulankhula. Alako. Mukamationa anthu tikulankhula kapena tikudzudzula. Pamene paja pamakhala kulimba mtima. Mkatikati mwa kudzudzula muja mumatuluka mayina. Anthu amene tikwadzudzulawo sikuti chinthu chimene chacha amachilandira. Amakhalanso ndi njira zawo zoti atigwesere. Ndiye munthu kudzuka ndikubwera pa platform pa social media dziko lonse limve kunena kuti awa akudzudzula chakuti. Si chinthu chamasewera. Koma Pastor Shumba zimenezozo amakwanisa. So, pozanena kuti ayindasiya kumenyera ufulu, ifeyo ngati ma activists tinaona soti mbali ina yake tachoka. Nithokoze kwambiri Professor Kinka, director wa Malawi Freedom Fighter. Atamva sana ngozi siyasiya. Anesa wakamba nao Pastor Shumba. Kuti ya. Ntchito yomwe munalembesa. Ntchito yomwe munazipereka ndiyo tumikira Malawi. Ndiye palibe chifukwa chokuti munyanyale. Pamenepo ndipo ena kuti mutani kodi muponde moto. Kuti kumenyera nkhondo kwanu ufulu wanu kumveke. Wina lesa anamva ona kuti anakhumudwa kuona kuti boma likupondereza Napoleon Zombe pa nkhani ya fertilizer kuti akhazikitse kampani ya fertilizer dziko muno. Ndiye anachiona kuti yayi akuperewera. Yayi Pastor Shumba pamene pachapo ndipo ena kuponda moto kwambiri. Mukuyenera kuponda moto kuti pakana zolankhula zanu zirani kuti zimveke. Ndiye kumenyera ufuluko. Koma ndithokoze kufoye mutalandira mapempho anthu osiyana ma activists anzanu mwamvera. Mwabweratso mu channel. Mundawo ndi wakulu tiye tigwire ni yani kuti tiye tigwire ni ntchito. Ani ntchito iyi tigwire molimba. Tidzudzule molimba. Pozindikira kuti kutumikira anthu 20 chakuti million. Nthawi ina ntchito imativuta ifo kuti timayamba kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Ndiye wandale amakugwiritsa ntchito pofuna kukwanitsa zofuna zake. Ndiye ife ngati ma activists tiziwe ntchito yomwe ifeyo tinauza Amalawi. Yomwe amatizwira nayo Amalawi. Monga ifeyo anthu omenyera yani kuti maufulu. Muliminga munjira omenyera ufulu. Andizimafuna anthu otani kuti olimba mtima ngati niyo Pastor Shumba. Teni munda kuti ugwire ntchito. Muli mavuto mu activism. Chifukwa ni ntchito ya ulere. Mabando amene ndikulankhula pano pawo ndi kuti ndagula. Ndikagwire ganyu ndipeze ndalama yokuti nditani kodi ndipeze bando. Kwina kuso ndipeze ndalama yokuti ndijese banja langa. Ni ntchito yopanda malipiro, charity work. So kumuona munthu amene anazipereka kuti agwira nawo ntchito iyi yopanda dipo lina lililonse ndiye nkumatulukamo mumaona kuti mwachoka. Chifukwa kupanga replace munthu ngati ameneyo ndikovuta. Tili ndi anthu ambirimbiri. Koma kuti aone kuti ineyo ndikhale mbali imodzi ya munthu omenyera ufulu. Kumalo kwa kuti sapeza ko benefit ina iliyonse. Chimakhala chinthu chotani kuti chovuta. So kusazika kwa Pastor Shumba
kunali kokhuza ku activism, kunali kokhuza koma ndine wokondwa chifukwa abwerera tikhala tikugwira nawo yani kuti ntchito limodzi. Munda uwu ndi waukulu kufunika anthu anja yani kuti ambiri tikuita naso ena amene ndithu amaona kuti ine ndi mawu okuti nditha kumalankhula pamene tsiku lathu lino likutani kuti likuyendera. Poyamikira ndili nakonso kuthekera kuti ndiyamikire pamene zinthu zikutani kuti zikukoma, pamene zikuwawa ndidzudzule. Bwerani makomo ndotseguka mu activism iyi, tikachuluka andindo awawa azitimva. Tikadzudzula anthu chinthu ochuluka adziwa kunena kuti chinthucho chikulakwika. Tikayamikira anthu ochuluka adziwanso kunena kuti akuchita bwino. Tibwere pamodzi. Ndanena kale kuti video yanga ya lero ndiyofuna kuwayamikira Pastor Shumba. Posalira kuti anasanzika koma panopa tili limodzi, tidzudzule limodzi, tiyamikire limodzi. Ndakunyadirani Pastor Shumba pakubweranso kwanu. Mulungu azikusogolerani.